Če pei sua mblei. Pô če tŭ sŭ ti tê ơ. Čô đi ơ, hô đi nô. Lŏ. Ču đi li ka hên jia ha. Tŭ sô trôn tơ khăm plei nô. Hên če čô pei ti tê tơ mô la khăm plei nô. Sla nô. Tơ nô. Tơ khua tơ gơi nô. Tơ pei yô wa. Đi nô. Đi čai ung kô sport đi đi a. Mă đi mă tơ sắp vậy. Mă đi mă tơ sắp vậy, sport đi đi. Ih lŭk kơ na đi sport. Ni či tơng pai dŏng tŭ ti mông trông nô sa. Trông tŭ tiô. Ti ti tơ đa nô sa. Če đê kơ sa. Ha. Če ŏ nung nô če ha nhổ tông tông če če tơ trông če če nhổ. Yo yo yo, pô tŭ sô nô pơ ih lu nô. Na sung nô nô ta đê sơ ô če. Yo tơ đi nô. Na trông thò. Ti sô na nô li ơ. Xin chào pô tơ nô ya. Shi fa yo đi nô sơ. Nô yo pê lu tê nè. Pê čô lu tê pê nô ma ô yo. Zô sa plơ yo. Lô lô ti ti li ơ. Čô pê yo đi či mông se pô mô nè. Či nô. Ua ka či đê, ka či nô. Tŭ la yo. Yo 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 yo, pô nè. Yo tơng yo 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 pô ih lu. Yo pô či mô đê rong či tơ. Ô mô nô sơ. Mă mă čơi đen blông rô ê, yo đi cha. Yo tơ đi nô mă. Čơi đi če mô đê a rong či tơ nô. Mô hô nô sơ. Nô nè, rong či tơ. Ta tơ lŏ đi rong či tơ đa kơ tê nô. Rong či tơ mă nô tơ ti ti li čô khua ñu sơ đơ. Ti nô tơ či rong či tơ či pơ lu. Lưng tia sơ, a mă nhông sơ nè. Nô ti rong ñu či mô rong či tơ nô. Tơ ti nô rong či tơ mă lưa lu sơ. Lŏ mô ya tê ŏ lung či nô nô. Đô ta rô đê khua nô tơ. Xin chào đê ŏng đê tơ lơ. Kơ čung đê lơ ka nô tơ nè. Sô ti nô či mô rong či tơ nô nô rong či tơ gơ̆ sơ. Či nô đê lô thia. Či mô čô yơ̆ng thia khủng nô li nè. Nô či sia čô rong či tơ nô sơ. Phaum tas ib phaum ib sib, phaum ib sib dhau ib lub sij hawm mus yom. Yuav tsaus ntuj ces de zaub ntsis taub mus hmo lawm xwb. Cov nplej ces nyob sab tid zoo nkaus kuj ntsia mus sib npleem sib npleem ces zoo nkaus li kuj uas muaj nplej thiab. Txog ntua qhov no ntsia no rau sab tid no ha, yog tsis pom nplej li, tsis muaj nplej li thiab. Tab tom nce los rau sab hais nyom tim no. Tab tom nce los mus pem tsev na, pem tsev pem ua hmo noj. Nyom mas loj tiag tiag li os. Ntxhov nphoo thiab, pob ntoo los kuj ntxhov tas zog thiab. No yog kaum qhiav. Txog ntua rau peb lub tsev teb. Ntua tsev teb no. Sab tiag tiag. Muaj poj niam tsis txheeb ib yam. Tab sis txhob hais lo no rau poj niam hnov li, poj niam saib yus tsis tsim txiaj li. Poj niam saib tau yus koj hais no. Tsis no ces tsaus ntuj, hluas muab cov zaub ntsis taub ntawm no coj los txhem hau rau peb noj hmo. Tseem tab tom ua mov ncu rau pem qhov cub no thiab. Tais no yog tais txhem tau tas na yom. Qhov ciaj loj loj nram no yog txiv sau cov niag khaub hnab poob pawg lug ntawm tej av no coj mus hlawv rau nram qab tsev nram no, ciaj loj tas zog thiab. Nws pom kev ntsa paug thiab. Yuav los txhem zaub no rau peb noj mov, cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, noj zaub ntsis taub ntxuag mov nkaus xwb. Kub tas tas, tshuab yuav. Noj hmo tas ces coj peb los sib ntsib li no xwb yom cov phooj ywg sawv daws na. Es peb mam sib ntsib rau lub sij hawm tshiab, hnub tshiab rau tag kis thiab yom. Tsis los mam muab yees yees rau saum huab saum cua no peb tau saib ua ke thiab.